Jam setengah sih, Pak. Banjir tuh. Peturu sakti nih. Peturu sakti. Sing ada yang kalah. Di kéné-kéné kurang semua di masyarakat tuh. Nih, lakih kéné. Nih, lakih kéto. Tepuk gitu. Ini binang itu tekon. Binang ini. Ini binang itu tekon. Si malu dia kan ada nih. Si malu? Berubah aja. Berubah aja. Dia jaket gitu. Sudah. Dia tidak kalah. Sama waktu sih. Dia tidak bisa tuh. Butuh ini, butuh ini, butuh kekuatan ini. Oke. Butuh ngomong ini api. Api. Api ini. Oh, sekitar masih di Sekitar lepas ini. Oh, ini, ini, ini. Nah, cek gede, cek kayu. Gede, kayu. Patih dicolak. Si patih. Pakai ini. Sama nyamuk, nah, kan? Sama nyamuk, nah, kan? Maksud dia. Sekali gigit langsung lari. Aku atau ini. Nah. Putih patih. Patih gitu. Larian, Gusti Patih, larian, tetep kan. Mama tetep kan. Aku ngincer kan terus nih. Nah, terus ngincer terus beli. Oke. So, ini jadi ben sakti nah. Ben sakti nah. Saja. Jiwa ngapa ke kawan? Cang sing perlu ngapa ke kawan nih. Wani? Wani. Apa dasar si wani? Yang penting yang melah dan patut wani, cang. Oh, gitu. Oh, yang penting itu laku apa namanya? Saudara namanya laku dari Pak ini sih gitu. Ya, ya, itu yang saya apa-apa nih. Wani. Wani yang hidup senang kelawan, cang. Gusti Patih, Gusti Patih, gelisah medal Gusti Patih. Minah-minah niki besar. Aduh, sing kotak-kotak ya. Karena ini nanti gelis gitu. Karena nanti gelis. Weh, apa yang kau pesun ini? Sabar, Ji. Sabar. Jangan sing kau saksi, sabar, jangan yang kau pengen dulu. Kita minum tadi nih. Nih, kadang kita kan. Jangan sing, jangan sing perlu aku kadang, jangan. Sing perlu. Sing perlu. Apa, Ji? Kelawan, jangan pukulan, kelawan hijau, kelawan, jangan. Nah, pakai itu betul. Bang sing cuma kasar, apa namanya, Uno Priyatno, pajak para Gusti Patih. Ini nawang sing dadi patih mani. Mergo cang ini Gusti Patih. Sing takut. Ajak sing perlu takut. Kan, uling angin coba tingalin, uling kajol tingalin. Angin ini. Pematang politik. Lelipi, alu, lesih, apa sih? Tuh, ini. Ih, nah, ini. Oh, jadi ini. Oh. Langsung jadi pesu. Asal pun namanya. Kalau menteri pesu, menteri aneh-aneh. Ini langsung pesu. Menciri. Benar. Pesu aduh. Wah. Oh, nama anak ini tuh. Menangis sabuk. Menangis sabuk. Menangis keris. Menangis keris. Itu sih kadung belakangnya. Oke. Parah, busan. Udah sih, teh, Pak. Langsung kan, anus, Pak. Oh, iya, makanya contoh, Pak. Pak, sih. Oh. Tuh, apa tuh, apa tuh? Apa tuh? Apa tuh? Mul-mul itu sakit berat, cuy. Mul-mul, mul-mul. Itu biasanya kalau dua ngomong. Mul-mul, mul-mul lagi. Nah, ini, ini, ini. Nah, itu ngomong itu sakit, apa sih itu? Lu kalau ketemu mul-mul, ya, bisa mengbar. Lu langit bisa mengbar, kan, sing keke. Sing jano. Sing ano. Kawin sing ano. Kapal terbang. Bener, Ci. Ayo, ayo. Aku lah tukasnya, coba tinggal menurut. Tidak, ini. Coba. Main, Ci, main, main, dari itu, kejar, kejar. Egrek, egrek, kesaktian cair. Sampun, Prabu. Wéh, sampun apa ipun riki? Manut manusa cai. Ah, pang bena tatas awak, nyén adan cainé. Wah. Héi. Dini nian mauluk bukan kata. Nah, yén saja nyai dot nyawang, nyén suang priksa jatin waké. Oh iya, tadi ialah kalian pakai suang musi, oné Kediri lagi. Waké sing ada lain, Patih Jiwa Wesi, uli Kediri Raja ya waké. Oh, Patih Jiwa Wesi, ai nangkap cai teka mai. Nanging, nanging, sira rakyat Patih, wani pakai lawan dia. Siapa nama tu? Saya apa? Itu apa itu? Nah, jadi waké mabalik matakon ring pungkuran nyainé. Pang sing pelih waké ngamatiang nyai. Nyén adan nyainé, uli dija nyén asal nyainé. Héh! Bét-bét kuping ci Patih, kumis gempé ci. Bét-bét kuping ci nang Kuta Wilis, Wénapati Raja Manalu pang ci nawang. Kuta Wilis. Nah, katon ci teka mai, cang bos siapa? Dot, pesaru aja, dot, perang aja lawan cai. Héi, ya, kau ini kalau dia benar, benar. Héi, Kuta Wilis, liak, naik dua ni, Bang. Doni matuun ring kerangkang karya, doni tuun ya. Marasa mripane sakti ae ngager, weh. Edek, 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 moken, moken, sakti, moken, buat, edek. Héi, Tulis. Héi, Mang Tulis. Tunggu, Wénapati lawan sira Raja, lawan sira Raja. Nah, nyai mai ka Wénapati, Raja kéto. Nah, nah, mun kéto jemak senjata iki, Patih Jiwa Wesi. Ngawa, sampun makuéh, makuéh luar lawan Hyang Hyang Betara Pesana. Nah, suba liu nyén liak matiang waké, jani waké kal nyabut buku néné. Éh, sapa sih? Penting kén cai ngomong. Nah, yén saja siapa kuda cing lah maksud main rebut, rebut ibu Kuta Wilis. Ih, nantang, nantang ibu Nusi Patih. Wah, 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 sombong saya mati pungkur dari ini. Nah. Pang kéné maruk karuan. Tawang pungkur dadi nyainé. Men kénkén Jiwa Wesi, dija mirib ci ngelah kesaktian, mongkén mirib kesaktian ci jauh permana ci. Nggih, tadi rasa kesaktian ci papak, papak ibu Kuta Wilis tadi. Ayo, kami undang. Yato, yato, ya, Kuta Wilis. Aduh.